Elle va sûrement se marier aujourd'hui. Ce devait être pour hier, en habit de gala, il était prêt. Il n'attendait que sa fiancée, elle n'est pas venue. Elle ne peut tarder. Glorieux, il se promène avec une allure de prince indien. Il porte sur lui les riches présents d'usage. L'amour avive l'éclat de ses couleurs et son aigrette tremble comme la fiancée n'arrive pas. Il monte au haut du toit et regarde du côté du soleil. Il jette son cri d'agonie. Léa! Léa! C'est ainsi qu'il appelle sa fiancée. Ne voit rien venir, et personne ne répond. Les volailles habituées ne lèvent même point la tête. Elles sont lasses de la tuerie. Il redescend dans la cour, si sûr d'être beau, qu'il est incapable de vaincre. Le mariage sera pour demain. Et ne sachant que faire du reste de la journée, il se dirige vers le perron. Les marches comme des marches de temple d'un pas officiel. Il relève sa robe à queue toute lourde des yeux qui n'ont pu se détacher d'elle. L'insecte nègre revient de promenade et lui parle avec soin le désordre de son domaine. D'abord, il gratouille ses étroites allées de sable. Il fait du brin de scie qu'il écarte au seuil de sa retraite. Il lime la racine de ses grandes de trois pales harcelées. Il
ils se reposent. Puis il remonte sa minuscule montre. A-t-il fini? Est-elle cassée? Il se repose encore un peu. Il rentre chez lui et ferme sa porte. Longtemps, il tourne sa clé dans la serrure délicate. Il écoute, point d'alarme dehors. Mais il ne se trouve pas en sûreté. Et comme par une chaînette dont la poule est grasse, il descend jusqu'au fond de la terre. On n'entend plus rien. Les nuages effarouchés ont disparu. Il ne reste qu'un instant désabusé, car les nuages tardent peu à revenir. Et là-bas, où meurent les ondulations de voici un qui se que je dis, chaque fois qu'il plonge, il fouille du bec la vase nourrissante, il ramène un verre, il engraisse comme une oie.
soir. Mais je rapporte une rare émotion. Comme je tenais ma perche de ligne tendue, un martin pêcheur est venu s'y poser. Nous n'avons pas d'oiseau plus éclatant. Semblait une grosse fleur bleue au bout d'une longue tige. La perche pliait sous le poids. Je ne respirais plus, tout fier d'être pris pour un arbre par un martin pêcheur. Et je suis sûr qu'il ne s'est pas envolé de peur, mais qu'il a cru que passer une branche à une autre. La bossue de ma cour, elle ne rêve que plaît à cause de sa bosse. Les poules ne lui disent rien. Brusquement, elle se précipite et l'achève. Puis elle baisse sa tête, penche le corps, et de toute la vitesse de ses pattes maigres, elle court frappée de son bégure jusqu'au centre de la roue d'une dinde. Cette poseuse l'agace. Ainsi, la tête bleue, ses barbillons agifs, cocardière, elle rage du matin au soir. Elle se bat sans motif, peut-être parce qu'elle s'imagine toujours qu'on se moque de sa taille, de son crâne chauve et de sa queue basse. Et elle ne cesse de jeter un cri discordant et de se lève comme une pointe. Elle laisse au volail pacifique un moment de répit. Mais elle revient plus turbulente et plus criarde, et bénéfique, elle se pose par elle. Qu'a-t-elle donc ? La sournoise fait une farce. Elle est allée pondre son œuf à la campagne. Je peux le chercher si ça m'amuse. Et elle se roule dans la poussière.
impossible.